habibil mujtaba wa ala alihi wa ashabihi ahli as-sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang berhormat Datuk Seri Sahibus Samahah, Datuk Mufti Muslimin Muslimat, Datuk-datuk, datin-datin yang besar tak dihimbau gelar, yang kecil tak dapat disebut nama, insya-Allah kita semua dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ada orang baik, kaya raya, keturunan Quraisy, berkulit putih, Utsman bin Affan. Ada berkulit hitam, miskin, budak, sahaya, bukan Arab, bukan pula Quraisy, Bilal bin Rabah. Ada orang tua, tiada daya upaya, tapi dia orang baik, Abdullah, nama ayahnya Abu Quhafah, masyhur popular dengan nama Abu Bakar Siddiq. Ada pemuda belia, tenaganya kuat, dihormati dan disegani, sampai Nabi berdoa, Allahumma a'izzal Islam bi Umarain, kuatkan Islam ini dengan dua Umar ya Allah, satu Umar bin Khattab, satu Umar bin Hisham. Pilihlah salah satu ya Allah. Dipilih Allah Ta'ala Umar bin Khattab. Umar bin Hisham mati menjadi seorang kafir. Apa maknanya? Bahwa ada bermacam ragam bentuk manusia, ada yang muda, ada yang kaya, ada yang miskin, ada yang tua, ada yang putih, ada yang hitam. Maka datanglah satu yang boleh menyatukan dia. Itulah dia Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menegakkan agama ini tidak boleh bersendirian. Dia mesti ada sahabat. Walaupun boleh menghidupkan orang mati, menyihatkan orang lumpuh, membuat orang tak berjalan menjadi tegak berdiri. Yubri'ul akmaha wal abrasa biiznillah wa yuhyil mauta biiznillah. Orang yang buta boleh dia buat menampak mata, melihat dengan terang benderang kerana izin Allah. Yang tak berjalan boleh dia buat tegak berdiri kerana izin Allah. Yuhyil mauta, orang mati pun boleh dia buat hidup lagi kerana izin Allah. Tapi manakala menegakkan agama ini, apa kata dia? Wa idh qala Isa bin Maryam lil hawariyin, ingatlah ketika Isa berkata kepada hawariyin, man ansari ilallah, siapa yang menolong aku menegakkan agama Allah ini? Maka apa jawab mereka? Nahnu ansarullah, kami yang akan menolong engkau menegakkan agama Allah. Bagaimana dengan Musa alaihi salam? Dia pukulkan tongkatnya, famfajarat min husnata asyrata aina, 12 mata air memancar. Dia pukulkan tongkatnya, terbelah laut merah, kataudil azim, seperti dua gunung besar menyeberang Bani Israel. 600.000 orang Bani Israel menyeberang dari Mesir menuju Ardul Mau'un, Palestin. Tapi tetap dia berkata, Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Beri aku seorang penolong ya Allah, yang boleh membuat aku berdakwah ini menegakkan agamamu. Siapa dia? Harun akhi. Ada Nabi Harun. Kalau Nabi Isa ada Hawariyun, Nabi Musa ada Nabi Harun, maka Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-sabiqun al-awwalun, yang dulu mereka masuk Islam, minal muhajirin, dari kalangan muhajirin, wal ansar, dari kalangan ansar. Ada Abdullah bin Abi Quhafah, Abu Bakar Siddiq. Ada Abdurrahman bin Sakhar Ad-Dusi, Abu Hurairah. Ada Abdullah bin Abbas. Ada Amr bin As. Ada Sa'ad bin Abi Waqqas. Ada Ali bin Abi Talib. Ada Sa'ad bin Mu'az. Maka ini semua adalah menunjukkan kepada kita agama Allah ini dari dulu hingga akhir hayat, akhir zaman tidak akan tegak kecuali dengan bersama menjalin kesatuan umat. Abdul Somad malam ini boleh datang membagi tazkirah. Ini adalah kerana kesatuan umat.
Ada orang-orang yang amat sangat penting memberikan jalan, memberikan izin, memberikan kemudahan. Mudah-mudahan semua tak dapat seboleh saya sebut satu-satu. Man ahsana ilaikum, siapa yang sudah berbuat baik kepada kamu, fakafi'uhu, balas. Saya tak boleh membalas. Fa illam tajidu, kalau kamu tak mampu membalas, fad'u lahu, doakan dia. Mudah-mudahan Allah panjangkan umur, Allah berkahi rezeki, Allah berikan semua kebaikan yang sudah membuat program kita bertemu malam ini. Maka Allah berikan segala kebaikan kepada datuk-datuk, kepada semua yang tak boleh disebutkan, insya-Allah. Jazakumullahu khairal jaza. Amin ya rabbal alamin. Muslimin muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Hari ini kita masalahnya semua jelas. Al-Quran jelas, sunnah jelas, mazhab jelas. Yang menjadi tidak jelas adalah ketika umat ini disibukkan dengan perkara-perkara kecil, remeh-temeh, sehingga membuat dia menjadi berbelah bagi, tak lagi dipersatukan. Kalau kita tengok-tengok mana yang lebih banyak, yang muttafaq alaih atau yang mukhtalaf fih. Kalau kita nak hitung kira, maka yang mukhtalaf fih itu, yang kita ikhtilaf hanya beberapa perkara masalah kecil saja. Tapi itu pula lah yang menyibukkan pikiran kita, yang membuat umat ini susah untuk maju. Masalah-masalah kecil. Semua sepakat sembahyang subuh itu wajib. Tak ada satu mazhab pun, saya dah cari-cari, tak ada mengatakan sembahyang subuh ni sunat muakkad. Kalau ada, saya nak juga pakai itu. Tapi kemudian yang disebutkan adalah perkara masalah-masalah yang bukan menjadi inti masalah. Masalah talafuz bin niyah, masalah kunut, masalah tak kunut. Maka saya yang berpegang kepada mazhab Syafi'i, saya yang dari kecil belajar mazhab Syafi'i, tetap berpegang itu. Walaupun di kampung saya adalah beberapa golongan yang tidak menggunakan kunut, sampai berkelahi di dalam masjid. Dulu antara berkunut tak berkunut ni sampai berkelahi. Alhamdulillah sekarang sudah tak berkelahi lagi, sebab sama-sama tak sembahyang subuh. Yang kita inginkan bukan itu. Banyak perkara-perkara penting. Maka yang boleh menghilangkan ini apa? Yang pertama yang boleh menghilangkan ini adalah sama-sama memahami bahawa ada yang disebut dengan usul. Usul ibarat batang pokok kayu adalah satu yang menjadi tiang utama, usul. Tapi ada cabang-cabang yang disebut dengan furu'. Nata'awan fi mattafaqna. Mari kita saling tolong menolong kalau kita dalam masalah usul. Wa nata'adzar fi makhtalafna. Adapun pada masalah furu', marilah kita berbeza pendapat. Marilah kita berlapang dada menyikapi ikhtilaf-ikhtilaf. Saya dengan Ustaz Azhar Idrus dalam beberapa hal tidak bersepakat, walaupun kami tak pernah bahas itu. Masalah janggut misalnya, beliau berjanggut. Tapi selama saya kenal dengan Ustaz Azhar Idrus, beliau datang ke Pekanbaru Riau, datang ke rumah saya, sampai hari ini tidak pernah sekalipun Ustaz Azhar Idrus bertanya ke saya, kenapa Ustaz Somad tak berjanggut? Bila pernah. Tapi saya dah siapkan jawapan. Andai mana tahu dia tanya, saya dah siap-siap dah. Saya tahu dia tak ingin persahabatan rosak sebab itu. Memang betul, dari kalangan mazhab Ahmad bin Hanbal, Hambali mengatakan janggut ni wajib. Janggut ni wajib. Maknanya lawan daripada wajib haram. Haramlah tak berjanggut. Tapi kalau kita tengok apa kata Syekh Ali Jum'ah dalam kitab Al-Bayan lima yushghilul adhan. Al-Bayan penjelasan lima yushghilul adhan, pada perkara-perkara yang menyibukkan akal. Habis energi kita membahas tentang masalah itu, maka dibahas Syekh Ali Jum'ah. Kata Syekh Ali Jum'ah, memang ada yang mewajibkan, tapi dia sebut pula ada yang mengatakan makruh saja. Mungkin, ini saya menduga-duga saja, mungkin Ustaz Azhar Idrus dia bersangka saya ni berpegang pada yang makruh. Maka, oh mungkin Somad ni makruh.
Maka salahlah dia berpegang kepada wajib, maka sudah lama kami tak boleh berjalan bersama. Kenapa? Karena kalau dia katakan ini wajib, sedangkan saya tiap hari mencukur berarti haram, berarti tiap-tiap hari haram, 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 haram. Orang yang sengaja berbuat haram, maka perbuatannya itu haram, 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 fasik. Makna fasik, orang yang sengaja dengan penuh kesedaran. Sedar dia, bukan tertidur, bukan lupa, bukan silap, bukan lalai. Sadar dia, tapi dia buat juga, maka perbuatannya itu fasik. Sedangkan orang yang fasik, apa kata Allah? Wallahu la yahdil qaumal fasiqin yudhillu bihi katsira. Banyak yang disesatkan Allah, wa yahdi bihi katsira. Banyak yang diberi Allah hidayah. Wa ma yudhillu bihi illal fasiqin. Yang disesatkan Allah adalah orang yang fasik. Nampaknya kecil, nampaknya masalah ni masalah kecil, remeh-temeh saja, tapi dia berapa banyak orang terpecah belah hanya sebab masalah-masalah kecil. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? La tanaza'u, jangan kamu berkelahi, fatafshalu, kalau sudah berkelahi kamu akan pasti gagal, wa tadhhaba rihukum, kamu akan kehilangan semangat. Banyak orang sekarang yang tak boleh membezakan mana kawan, mana lawan, mana musuh, sehingga habis energi dia hanya untuk menyalahkan orang yang sebenarnya tak salah, membid'ahkan yang sebenarnya tak bid'ah, mengikhtilafkan yang sebenarnya tiada ikhtilaf. Ini yang boleh menghilangkan ini semua adalah bukan setakat ilmu, tapi faqih. Makanya apa kata doa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk Sayyidina Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma? Allahumma faqihhu fid din, dalamkan ilmu agamanya, wa 'allimhu ta'wil, ajarkan dia pemahaman Quran yang betul. Tak ada Nabi katakan Allahumma 'allimhu, tak ada. Yang dikatakan Allah, Allahumma faqihhu. Orang yang baik itu kata Allah Ta'ala, siapa orang yang baik? Man yuridillahu bihi khairan, sesiapa yang diinginkan Allah menjadi baik, yufaqihhu, didalamkan Allah ilmu agamanya. Hari ini begitu mudah orang membid'ahkan orang lain. Bid'ah, dia lupa kalau kita bid'ahkan orang padahal perkara itu tidak bid'ah, maka kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Kalau saya katakan bid'ah, semua yang tidak dibuat Nabi bid'ah. Tengok kita hadis dari mula Sahih Bukhari sampai Musnad Ahmad bin Ambal, sampai Muwatta Malik, sampai Musnad Daud Tayalisi, sampai Musannaf Ibni Abi Syaibah. Rasa-rasanya belum ada lagi Nabi disebut Nabi pakai qalansuah kepiah macam saya ni, dan tak ada pula Nabi pakai celana panjang macam saya. Kalaulah Tok Guru, Tok Mufti berfaham seperti itu, maka saya tak boleh masuk ke fahaman. Kerana Abdul Somad ni bid'ah. Kalau sudah bid'ah, dhalalah. Kalau sudah dhalalah, finnar. Oleh sebab itu manakala orang berkata bahawa tidak pernah dibuat Nabi, maka perbuatan itu bid'ah, disampaikan kepada Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani. Wahai Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani, ya, apakah pernah sahabat Nabi dulu meraihkan hari lahirnya Nabi, maulid Nabi? Tak pernah. Apa pernah Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali meraihkan, meramaikan, membuat pertemuan perkumpulan pada hari kelahiran Nabi? Tak pernah. Kenapa kita buat? Maka apa kata Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani? Apakah Allah menenggelamkan Fir'aun itu berkali-kali atau satu kali? Satu kali. Allah menyelamatkan Musa, Allah tenggelamkan Fir'aun satu kali. Tapi kenapa diulang tiap-tiap tahun? Bersyukur atas selamatnya Musa dan bersyukur atas tenggelamnya Fir'aun. Kita ulang tiap tahun. 10 hari bulan Muharram yang dikenali dengan hari Asyura. Asyara 10, seelok-eloknya 9, 10, 11. Tak sanggup 3 hari, 2 hari saja. 10, 11. 2 hari tak sanggup, 10 saja. Saya kemarin sebab musafir 10 pun tak sanggup, mati je lah.
Apa lagi bekal yang boleh kita bawa menghadap Allah Subhanahu wa taala? Kenapa kita tiap tahun setiap bulan Muharram hari 10 kita puasa, padahal Allah menenggelamkan Fir'aun sekali, Allah selamatkan Musa dari kejaran Fir'aun sekali. Kenapa diulang tiap-tiap tahun? Tengok, pandang, pikirkan bagaimana cara Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani mengambil dalil membolehkan Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Ibnu Taimiyah yang sangat ketat tentang masalah bid'ah, dalam kitab Iqtida' As-Siratal Mustaqim, apa kata dia? Fa ta'zimul maulid wa ittikhadhuhu mausiman qad yaf'aluhu ba'dun nas wa lahu ajrun 'azim li husni qasdihi wa ta'zimihi li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Di tempat-tempat lain kalau saya sebutkan dalil, saya terjemahkan dulu ke bahasa Melayu, baru jamaah mengangguk. Di Pahang ni hebat, belum saya terjemah dah faham. Masya-Allah, tabarakallah. Itu menunjukkan kepahaman agama mendalam. Fata'zimul maulid, mengagungkan, memuliakan, mengikramkan hari maulid. Wattikhadhuhu mausiman, membuatnya sebagai sebuah perayaan, bukan hari raya, tapi berkumpul kerana bahagia, diberikan tazkirah, membacakan sirah Nabi, akhlak Nabi, makan, doa. Qad yaf'aluhu ba'dun nas, dilakukan sebagian orang. Wa yakunu lahu ajrun 'azim, dia akan mendapatkan pahala yang besar. Mengapa dia dapat pahala? Li husni qasdihi, kerana niatnya baik, wa ta'zimihi, karena dia memuliakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semua orang yang membaca Maulidur Rasul, Maulid Al-Barzanji, Maulid Ad-Dibai, Maulid Simtud Durar, Maulid Diaul Lami, Maulid Burdah Al-Busiri, semua orang yang membaca itu pastilah niat dia untuk memuliakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai-sampai apa kata Al-Hafiz Al-Maqdisi, idza kana hadza kafiran jaa dhammuhu tabat yadahu fil jahimi mukhlida ata annahu fi kulli yaumil itsnaini abada yukhaffaf anhu al-'adzabu masruran bi ahmada fa kaifa billadzi tula umrihi bi ahmada masruran wa mata muwahhida. Kalau Abu Lahab yang sudah dijamin masuk neraka jahanam, tabat syada abi lahabiu watab, Abu Lahab yang dijamin masuk neraka tapi diringankan azabnya setiap hari Isnin. Abu Lahab paling menunggu hari Isnin. Hari Isnin adalah hari yang ditunggu-tunggu Abu Lahab, karena pada hari Isnin itu diringankan azabnya, keluar dari jarinya air, maka dia meminum. Itu disebutkan dalam Sahih Al-Bukhari. Memang betul ni Sahih Bukhari Ustaz, tapi ini banyaklah masalah. Ingin tengok lengkapnya, baca, ditulis oleh Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Hasani Al-Maliki dalam kitab Mafahim Yajib an Tusahhah tentang masalah ini. Yang membicarakan ini bukan profesor, bukan PhD, bukan seorang biasa, tapi yang membahaskan ini adalah seorang yang punya ilmu, Al-Hafiz. Kalau sudah Al-Hafiz, apa kata Al-Hafiz Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti, hafiztu mi'atai alf hadis, aku hafaz 200,000 hadis. Law wajadtu aktsara min dzalika la hafiztuha, kalau aku dapat lebih daripada ini maka aku akan hafaz juga. Dia tulis panjang tentang masalah maulid ini dalam kitab berjudul Al-Hawi lil Fatawi. Dia ambil fatwa para ulama. Kalau Al-Hafiz membuat, Al-Hafiz membenarkan, Al-Hafiz menyetujui, tiba-tiba yang membid'ahkan adalah Hafiz juga, tapi nama dia Hafiz. Mohon maaf yang kalau kebetulan nama Hafiz. Sekarang yang melarang ini ustaz yang baca hadis, hafaz sanad hilang matan, matan hilang sanad, mati laptop hilang dua-dua. Mana yang kita nak ikut? Oleh sebab itu
Mari kita berlapang dada. Suatu masa masuklah ke dalam masjid Asy-Syahid Hasan Al-Banna. Asy-Syahid, orang yang mati syahid. Masuk dia ke dalam masjid. Sampai di dalam masjid berkelahi dua orang. Yang satu mengatakan kalau tidak 23 rakaat maka bukan tarawih. Yang satu lagi mengatakan kalau 23 rakaat bid'ah, karena Nabi melaksanakan salat hanya 11 rakaat. Lebih dari 11 rakaat bid'ah. Yang satu lagi mengatakan kalau tidak 23 rakaat tidak tarawih. Mereka bercanggah, berikhtilaf di dalam masjid bulan suci Ramadan. Didengar oleh Imam Syahid Hasan Al-Banna. Dia tanya, kamu berdua ribut ni kerana apa? Karena tarawih. Tarawih ini hukumnya apa? Sunat. Berkelahi dalam masjid hukumnya apa? Haram. Sebab yang sunat orang berkelahi. Oleh sebab itu, inna syaitan qad ya'isa an ya'budahul musallun. Setan kalau sudah melihat orang sembahyang dalam masjid, setan tidak lagi menggoda dia, sembahlah aku. Inna syaitan, Sunan Tirmizi. Inna syaitan, kata Imam Abu Isa At-Tirmizi, qad ya'isa an ya'budahul musallun. Setan putus asa. Setan merasa tak ada harapan lagi ingin menggoda orang dalam masjid. Walakin fit tahrish, tapi dia tanamkan permusuhan di dalam hati, dengki, hasad. Makanya di antara doa yang diajarkan Allah dalam Al-Quran, la taj'al fi qulubina ghilla, jangan jadikan dalam hati kami ini ghil. Apa kata ahli tafsir makna ghil? Hasadan, hasad, dengki. Orang Melayu mengatakan busuk hati, karahatun ni'mah alal mun'ami alaih, tak senang melihat orang lain dapat nikmat. Wa hubbu zawaliha, ingin supaya nikmat orang itu hilang. Hasad inilah yang mesti dihilangkan, barulah kita boleh bersama menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala. Program besar yang menghadirkan beribu, berpuluh ribu orang malam ini, tentulah ini semua ditaja oleh orang-orang yang dalam hatinya sudah bersih daripada hasad, insyaallah. Amin. Doakan juga yang menyampaikan ini bersih dari hasad. Kadang kita cerita hasad, rupanya yang bercakap tu lebih hasad pula lagi. Doakan kepada Allah Subhanahu wa taala, Allahumma tahhir qulubana minal hasadi, sucikan, bersihkan hati kami daripada hasad. Ada setengah manusia ini sifat dia menyikut ke kiri, menyikut ke kanan, menanduk ke depan, menyipak ke belakang. Kalau ada orang macam ini, kita susah untuk berjalan bersama menegakkan agama Allah. Bila jumpa orang sifatnya macam ini, menanduk ke kiri, menyikut ke belakang, menyikut ke kanan, menanduk ke depan, menyipak ke belakang, sabar-sabar saja, insya-Allah Idul Adha dekat lagi. Allah Subhanahu wa taala menunjukkan kepada kita, innallaha yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi saffa. Allah suka kita menegakkan agama Allah ini satu saf. Bagaimana satu saf? Imam tidak akan mengangkat tangan takbiratul ihram sebelum dia tengok saf itu rapat. Makanya imam mengatakan sawu sufuf, saddul furaj. Saddul furaj, ada celah, tutup. Qadamun biqadamin, kaki dengan kaki. Mangkibun bimangkibin, bahu dengan bahu. Apa sebenarnya makna daripada saf ini? La takhtalifu fakhtalafat qulubukum, jangan sampai saf kamu bengkok, kerana hati kamu pun akan menjadi bengkok. Luruskan saf, hati menjadi lurus. Bengkok saf, hati menjadi bengkok. Jangan sampai ada celah. Dulu kita diajarkan kalau ada celah setan masuk. Rupanya saat berperang itu musuh akan masuk ke barisan kita. Kalau barisan kita ini tidak rapat, maka mesti rapat, mesti kuat. Kalau tidak, na'udzubillah, masuklah dia ke dalam. Menguatkan barisan ini tidak lain tidak bukan adalah dengan ilmu. Alhamdulillah, di Malaysia tak kurang daripada alim ulama kita, daripada Jordan, daripada Azhar, daripada Pondok, daripada Yaman. Baliklah yang belajar kepada Habib Umar bin Hafiz Darul Mustafa. Datang mereka yang bertalaki kepada Syekh Ali Jum'ah. Datang pula mereka yang bertalaki kepada Syekh Abdullah bin Siddiq Al-Ghumari. Datang pula mereka. Apa maknanya? Ini semua kalau ada orang yang minoriti Islam, tiada ulama, mati dia dalam keadaan jahil. Ditanya oleh malaikat, mengapa kamu mati dalam keadaan jahil?
kerana aku tak sempat menuntut ilmu. Tapi orang Pahang, orang Melaka, orang Malaysia, orang Semenanjung tidak lagi ada alasan. Ratusan tahun sudah, berabad-abad ulama mengajarkan kitab-kitab fiqh, akidah, berpegang kepada tiga. Akidahnya Asy'ari, wujud, qidam, baqa, mukhalafatul awadithi, qiyamu binafsi wa adaniyah, qudratul ilmul ayat, sama basar kalam. Dibaca macam-macam kitab. Mula-mula lagi aqidatul awam, naik kepada al-husunul hamidiyah, naik kepada ad-dasuqi ala ummil barahin. Dari maghrib ke isya dapat satu muka surat, dapat 2-3 baris, barakah ilmu diperolehi. Boleh datang ke masjid, datang. Tak boleh datang ke masjid, boleh kita tengok channel-channel Ustaz Abdul Somad Official. Jangan lupa subscribe, like and share. Apa maknanya? Saya sebenarnya cakap channel saya je, tapi yang saya tengok channel Ustaz Azhar Idrus. Yang selalu saya tonton Profesor Dr. Datuk Izhar ada bersama kita malam ini. Yang lain-lain tak boleh saya sebut satu-satu sebab saya tak ingat. Saya ni banyak lupa nama. Kadang lah jumpa jamaah, Ustaz ingat saya lagi. Ingat. Kalau memang Ustaz ingat siapa nama saya, tak ingat lagi. Memanglah manusia ni lupa. Kerana dia lupa inilah dia perlu diingat-ingatkan balik. Ingat mengingatkan ini bahasa Arabnya tazkirah. Makanya apa kata Allah? Hadhihi tazkirah. Ini peringatan. Faman syaa'a dzakarah. Bagi sesiapa saja. Kita tonton hari ini, esok kita lupa. Kita dengar hari ini, esok kita lupa. Kita bukan Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu an. Abu Hurairah apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Man bassata ridaahu, siapa yang membentangkan surbannya, hatta ulqiya maqalati hadza, sampai aku menyampaikan hadis-hadisku ini, fala yansa ma sami'a minni abada, dia tak akan lupa untuk selamanya. Nabi tegak. Kata Nabi, sesiapa saja yang membentangkan surbannya di atas pasir ini, selepas itu aku duduk di atasnya, aku sampaikan hadis-hadisku, kemudian dia nanti akan mendengarnya, maka dia tidak akan lupa hingga akhir hayatnya. Berlomba-lomba sahabat membentangkan surban, tapi yang bertuah Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu an. Dia bentangkan sorban, Nabi pun duduk di atas, Nabi sampaikan hadis-hadis. Selepas itu Nabi tegak berdiri, dia gulung balik. Apa kata Abu Hurairah radhiyallahu an? Selepas aku gulung sampai hari ini, aku tak pernah lupa apa yang aku dengar dari baginda Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adapun kita manusia biasa hari ini, jangankan tuan-tuan yang mendengar, saya yang bercakap pun lupa entah apa yang sudah saya cakapkan. Begitulah lemahnya akal kita. Wa man nu'ammirhu, siapa yang kami panjangkan umurnya, nunakkishu fil khalqi, kami balikkan kejadiannya. Panjang umur, balik kejadian. Mata lemah, telinga lemah, kaki lemah, akal lemah, hati lemah, penyakit datang silih berganti. Maka tak ada cara lain kecuali kita berjamaah bersama-sama. Maka kesatuan ummah ini yang pertama, kesatuan ummah diikat dengan ilmu. Kalau tidak diikat dengan ilmu, maka kita pasti akan berkonflik, berikhtilaf, berkelahi, bercanggah, habis energi kita hanya kerana ikhtilaf. Saya belajar di Maghribi mazhabnya Maliki. Maliki tak pakai bismillah. Syafi'i bismillahnya jahar. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki. Bismillahirrahmanirrahim. Syafi'i. Hanafi dengan Hambali bismillahnya sir. Mulut aja bergerak. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Sedangkan Maliki tak ada pakai basmalah sama sekali. Allahu Akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Cari di YouTube. Saya paling suka imam di Maghribi namanya Syekh Umar Al-Qazaburi. Syekh Umar Al-Qazaburi. Qaf Zai Alif Ba Ra Ya. Umar Al-Qazaburi, imam di Masjid Hasan Al-Thani di Darul Bayda, Casablanca. Dar rumah, Bayda putih, Kaza putih, Blanka putih, Kaza rumah, rumah putih Darul Bayda. Bahasa kampung kami Casablanca. Dia baca ayat-ayat itu. Suatu ketika dijemput hadirlah namanya Syekh Muhammad Ar-Ruki. Dia mengajar pensyarah di Darul Hadis Al-Hasaniyah. Mazhabnya Maliki.
Dia kalau baca Quran qiraatnya warsh. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, alladzina yuqimuna as-shalah, alladzina yu'minuna bil ghaib. Malam itu dia pun dijemput hadir menjadi imam tarawih. Orang mazhab Maliki tangannya biasa lepas ke bawah, Allahu Akbar. Dia tidak qabad tapi lepas. Malam itu dia pun dijemputlah bersama Indonesian Embassy di Rabat. Kami minta dia untuk menjadi imam tarawih. Dia pun maju ke hadapan. Saya tengok dia dari belakang. Sebelum takbiratul ihram saya nak tengok macam mana tangan dia nanti. Rosak juga niat saya sikit malam tu. Macam mana Syekh Ahmad Ar-Ruki ni nanti angkat tangan. Allahu Akbar. Dia berubah malam ni. Bismillahirrahmanirrahim. Kenapa dia baca bismillah kuat? Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim. Saya tunggu lagi macam mana dia baca maliki yaumiddin. Dia berubah jadi mazhab Syafi'i. Selepas tarawih, masa duduk sedang makan, kami pun tanya, Syekh, ya, kenapa tangan begini? Kenapa basmalahnya kuat? Kenapa baca Fatihahnya tak macam biasa? Dia senyum. Apa kata dia? Kamu bermazhab Syafi'i, maka saya pakai mazhab Syafi'i supaya tidak ada ikhtilaf di tengah-tengah kami. Yang boleh menyatukan kita adalah ilmu. Tapi hari ini apa yang dilakukan orang? Dia belajar mazhab lain di negeri lain, balik ke kampung halamannya, dia nak tunjukkan, aku beza dengan kamu. Andai saya balik ke kampung saya yang bermazhab Syafi'i itu, Riau, akidahnya Asy'ari, fiqhnya Syafi'i, balik Abdul Samad dari negeri bermazhab Maliki, nak tunjukkan dia beza. Aku nak tunjukkan pada kamu bahawa aku alumni daripada Maghribi, aku belajar mazhab Maliki, aku tak sama dengan kamu, hai orang kampung. Allahu Akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Saya sangka, saya rasa selepas sembahyang, belum lagi selepas sembahyang, belum lagi selesai sembahyang, baru satu salam, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum. Jamaah dah berbisik, ini sama, ini sesat ni, ini nampaknya ISIS ni. Sebab apa? Sebab tidak faham, tidak mengerti. Oleh sebab itu maka, kata orang Melayu, kalau mencincang sampailah ke landasan. Mencincang ikan daging, itu di bawah tu ada landasan. Jangan setengah, tapi cincangkan sampai ke landasan. Kalau mengaji, biarlah putus kaji. Dari maghrib ke isya 45 menit selesai. Lepas isya soal jawab pendek. Sebab umat ni dah busy dari pagi sampai petang. Di office, di jalan dia busy. Dari pukul 8 pagi hingga pukul 4 petang, sibuk dengan kerja dia. Dia ingin mencari ketenangan di masjid. Maka di masjid kita sampaikan yang menenangkan. Ini kata Hanafi, ini kata Maliki, ini kata Syafi'i, ini kata Hambali. Tapi dalam pengamalan kita tetap amalkan mazhab Syafi'i, kerana kita tidak ingin membangkitkan khilafiyah di tengah umat. Tadi saya mula bagi tazkirah ini pukul 9.30. Kita akan berakhir pukul 10.30. Di mana-mana saya menyampaikan 60 minit sesuai dengan yang tertulis di tempat air minum 600 ml. 60 minit. Saya dah bahaskan dalam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Selama kita dalam Ahlus Sunnah wal Jamaah, berbeda mazhab, jangan bangkitkan khilafiyah. Ini yang akan membuat kita bersama. Nah sekarang keluar daripada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Apa kata Sayyid Usamah Mansi? Saya tengok dengan mata kepala saya dengar dengan telinga saya. Kata Sayyid Usamah mendapat hadis dari Sayyid Muhammad mendapat hadis dari Sayyid Alawi mendapat hadis dari Sayyid Abbas mendapat hadis sampailah kepada Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kamu menengok ada orang mencaci maki sahabat Nabi, maka jangan dengarkan ilmu yang keluar dari mulut dia. Khatul ahmar ya bani,
Itu adalah red line anakku, garis merah. Kalau ada orang sudah berani mencaci maki sahabat Nabi, maka jangan pernah dengar apapun dari mulut dia. Dulu saya bingung mendengar itu, apa makna ada orang mencaci maki sahabat Nabi. Rupanya hari ini kelompok ini muncul, berani mencaci maki sahabat Nabi. Kita berkata Abu Bakar ini Siddiq radhiyallahu an, Al-Khalifatul Tsani Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu an. Tapi hari ini ada orang mengaku cinta kepada ahli bait tapi memusuhi sahabat Nabi. Sedangkan kita ahlu sunnah wal jamaah, apa yang selalu kita katakan? Wa ala alihi wa ashabihi. Kita cinta kepada ahli bait keluarga Nabi, tapi kita juga cinta kepada sahabat-sahabat Nabi. Saya pencinta ahli bait. Siapa yang menyuruh saya mencintai ahli bait? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innal Hasan wal Husain sayyida syababi ahli jannah. Sesungguhnya Sayyidina Al-Hasan, Sayyidina Al-Husain adalah pemimpin penghuni surga, pemuda-pemuda. Makanya kita katakan Sayyidina Al-Hasan, Sayyidina Al-Husain. Tapi hari ini maka senang saja ingin melihat siapa yang sesat, yang terkeluar daripada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Salah satu sifat cirinya adalah mencaci maki sahabat Nabi. Pertemuan pertama cerita tentang Nabi. Marilah kita mencintai Nabi, marilah kita mengikuti sunnah Nabi. Elok, baik, bagus, tak salah. Mulai pertemuan yang kedua, Nabi dikhianati. Ada orang-orang yang mengkhianati Nabi. Sebenarnya Nabi dulu meninggalkan wasiat kepada Sayyidina Ali. Sayyidina Ali meninggal, lalu kemudian diteruskan kepada Sayyidina Al-Hasan. Sayyidina Al-Hasan diteruskan kepada Sayyidina Al-Husain. Dari Sayyidina Al-Husain kepada Sayyidina Zainal Abidin. Dari Zainal Abidin kepada Sayyidina Muhammad Al-Baqir. Dari Muhammad Al-Baqir kepada Sayyidina Ja'far Shadiq. Dari Sayyidina Ja'far Shadiq kepada Imam Ali. Teruslah kepada. Maka pertemuan yang ketiga, sebenarnya sahabat-sahabat Nabi ini sudah mengkhianati Nabi, merampas hak. Maka disitulah ada khat ahmar. Kita mesti dengar terang benderang. Apa kata Nabi SAW? La tasubbu ashabi. Jangan kamu caci maki sahabatku. Lau anfaqa ahadukum mithla Uhudin zahaban. Ada di antara kamu yang bersedekah emas sebesar bukit Uhud, maka tidak akan mungkin sampai setapak tangan Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Oleh sebab itu maka kita mesti kenali ini. Kalau dia masih lagi dalam Ahlus Sunnah wal Jamaah, saudara, kawan, sahabat. Tapi kalau sudah keluar daripada Ahlus Sunnah wal Jamaah, maka kita mesti ajak balik lagi ke dalam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ud'u ila sabili rabbik, ajak mereka ke jalan Allah bil hikmah, dengan cara yang santun, lembut, baik, tak dengan kata wal mau'izatil hasanah, dengan amal perbuatan yang baik. Dengan cakap tak baik, dengan cakap dia tak nak ikut, dengan amal dia tak nak ikut, dia mesti didebat. Wajadilhum, debatlah dia. Tapi bagaimana mendebatnya? Billati hiya ahsan, dengan cara yang baik. Ini adalah bagian dari amar ma'ruf nahi mungkar. Kalau ada orang minum khamar, yang mabuk dia saja. Kalau ada orang yang berzina, yang buat salah dia saja, lelaki dengan perempuan. Kalau ada orang yang pakai narkotik, sabu, orang guna dadah, maka yang celaka dia saja. Tapi kalau ada orang yang meyakini suatu keyakinan, lalu dia share. Dulu kalau orang ingin mengajarkan kesesatan, dia dengan murid-muridnya saja, di dalam rumahnya saja, di dalam majelisnya saja. Hari ini menebarkan kesesatan melalui website, melalui YouTube, melalui Instagram. Tidak ada lagi sekat. Dunia tiada bersempadan. Kita hanya tinggal di kampung yang kecil saja. Oleh sebab itu pandai-pandai memilih guru. Apa kata Sayyidina Abdullah ibn al-Mubarak? Al-isnad minad din. Al-isnad, sanad, minad din, adalah bagian daripada agama. Fanzuru amman ta'khudhu dinakum, pandanglah dari mana kamu mengambil agama kamu. Salah mengambil sanad, salah memilih guru, maka jatuh terperosok keluar daripada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Di dalam Ahlus Sunnah wal Jamaah ada ikhtilaf-ikhtilaf sikit, lapangkan dada.
Tapi kalau sudah keluar daripada Ahlus Sunnah wal Jamaah, mesti tegas, karena kalau tidak kita akan terlepas. Apa kata Imam Sanusi kalau sudah menyebut Mu'tazilah? Qabbahahumullah. Apa kata Syekh Ali Jum'ah? Khawarijul Asr. Dia tidak menyebut nama lain, yang dia pakai adalah istilah Khawarijul Asr. Dia tidak katakan Khawarij, karena Khawarij sudah lama, tapi Khawarijul Asr, Khawarij modern, zaman modern, tapi dengan kalimah bentuk yang baru. Oleh sebab itu, maka mari kita bangkitkan lagi semangat dalam masalah-masalah akidah, dalam masalah-masalah fiqh, dalam masalah-masalah ikhtilaf. Mungkin kita berbeza dalam masalah talaffuz bin niyah. Yang satu melafazkan niyah usolli fardal isya arba'a raka'atin adaan makmuman lillahi ta'ala. Yang satu tidak melafazkan niyah dalam hati saja. Mungkin kita ikhtilaf dalam masalah puasa. Yang satu menggunakan ru'yah, yang satu menggunakan hisab. Mungkin kita ikhtilaf dalam masalah-masalah, yang satu berkunut subuh, yang satu tidak. Tapi dalam masalah yang tertulis di kertas ini tidak ada ikhtilaf di dalamnya. Apa itu? Kutipan derma. Tak ada ikhtilaf. Karena ayat Al-Quran, fa in tanaza'tum fi syai'in, kalau kamu bersilang pendapat, berselisih faham tentang suatu masalah, farudduhu ilallah, balikkan kepada Allah. Apa makna balikkan kepada Allah? Tengok Al-Quran. Wa ila Rasul, tengok kepada Rasul. Apa dia? Hadis-hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hari ini ada orang yang tidak percaya kepada hadis Nabi. Saya tak percaya kepada hadis Nabi, kerana hadis Nabi itu adanya pada Sahih Bukhari. Imam Bukhari itu bernama Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Al-Mughirah bin Bardisbah Al-Bukhari. Meninggalnya tahun 256, sedangkan Nabi meninggal tahun 11. Dari 256 ke 11, maknanya dari Bukhari ke Nabi ada 2 abad setengah. Dari mana hadis-hadis ini datang? Kalau nak jahil, janganlah ajak orang ramai. Jahil sendiri je lah. Ini sudahlah nak masuk neraka, bawa orang ramai pula. Na'udzubillah. Oleh sebab itu hadis-hadis ini mereka bersanad sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari mana Imam Bukhari meriwayatkan? Dari Abdullah bin Maslamah. Abdullah bin Maslamah dari siapa? Dari Malik bin Anas. Malik bin Anas dari siapa? Dari Abu Zinad. Abu Zinad dari siapa? Dari Al-A'raj. Al-A'raj dari siapa? Dari Abu Hurairah. Abu Hurairah dari siapa? Dari Sayyidina wa Maulana wa Syafi'ina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana mungkin Bukhari ingat? Dia tak mungkin ingat. Kenapa awak katakan Bukhari tak ingat? Karena saya tak ingat. Bagaimana kita nak mengukur baju orang dengan badan kita? Boleh kita ukur baju pakaian orang dengan badan kita? Mana boleh. Mestilah kita ukur orang dengan ukuran dia. Karena kita tak ingat, lalu kita katakan Imam Bukhari tak ingat. Syafi'i manusia, aku manusia. Syafi'i makan, aku makan. Kalau Syafi'i boleh baca Quran, mentafsirkan Quran, maka aku pun sama dengan Syafi'i. Awak dah lama keluar dari hospital gila. Imam Syafi'i, kalau dia pergi ke masjid, telinga dia sumbat, dia tutup. Balik dari masjid, telinga dia tutup balik. Datang orang bertanya kepada dia, Syafi'i, ya, kenapa engkau pergi ke masjid telinga engkau sumbat? Aku takut. Apa yang kau takutkan? Semua yang aku dengar di jalan ni aku ingat. Kita yang diingat tadi pun hilang. Yang lama hilang, yang baru belum dapat. Oleh sebab itu datang Imam Syafi'i ke rumah Imam Malik. Selepas dia berjumpa dengan Imam Sufyan Ibn Uyainah di Makkah, khatam kaji dia dengan Sufyan Ibn Uyainah. Kata Sufyan, ada orang yang lebih alim daripada aku Syafi'i. Dia duduk di Madinah, nama dia Malik bin Anas. Pergi kau cari Malik bin Anas. Maka pergilah Imam Syafi'i merantau 8 hari 8 malam naik unta sampai ke kota Al-Madinah. Dia menjumpai gubernur Madinah. Kata gubernur Madinah, kau nak jumpa siapa Syafi'i? Aku nak jumpa Imam Malik, ulama besar. Dipesankan guruku Sufyan Ibn Uyainah, carilah orang yang lebih alim daripada aku. Dan dia berada di Madinah. Maka namanya Malik bin Anas. Kata gubernur Madinah, andai kau suruh aku memindahkan Bukit Uhud, itu lebih ringan bagiku daripada menemui Malik bin Anas. Begitulah wibawa ulama masa itu.
Orang takut kepada ulama. Sebab apa? Sebab hatinya dipenuhi dengan takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Besarkan Allah, maka yang lain menjadi kecil. Besarkan Allah dalam hatimu, maka Allah akan memandang engkau besar. Oleh sebab itu, maka apa kata Gubernur Madinah? Kerana engkau memaksa Syafi'i, biarlah aku bawakan juga. Dia bawakan ke rumah Imam Malik. Dia ucapkan salam. Keluar khadim Imam Malik. Siapa yang ingin kau cari? Aku ingin mencari Malik bin Anas. Khadim masuk ke dalam menjumpai Malik. Malik, ada orang bertamu namanya Muhammad bin Idris. Dia ingin menjumpa, mengkaji engkau. Kata Malik bin Anas, ini kitabku namanya Muwatta. Aku sudah kumpulkan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam kitab ini. Aradtu kitabi hadha ala 70 min fuqaha'il Madinah. Kitabku ini sudah aku bacakan kepada 70 orang ahli-ahli fiqh di Madinah. Kulluhum wata'uni fasammaituhu muwatta'a. Semua mereka bersetuju dengan isi kitab ini, maka aku sebut nama kitab ini Muwatta'. Muwatta' artinya muwaffaq, yang dipersetujui oleh para ulama. Maka suruh Syafi'i membaca kitab ini. Khadim Imam Malik pun membawa kitab itu keluar pintu, lalu dia tunjukkan kepada Syafi'i. Syafi'i, sebelum engkau belajar kepada Malik, baca dulu kitab Malik. Apa kata Syafi'i? Sampaikan kepada Malik, kasih tahu dia, bagi tahu Malik, semua yang ada dalam Muwatta' ini sudah ada dalam kepala aku. Lalu kemudian dia sampaikan ke dalam. Datanglah Malik menjumpai Imam Syafi'i, belajar bertalaqi, mendengarkan hadis-hadis Nabi dari mulut Malik bin Anas. Selepas itu apa kata Malik? Syafi'i, carilah guru yang lebih alim daripada aku. Ini beberapa keping wang emas. Sudah 2 guru berkata demikian. Apa kata Sufyan ibn Uyainah? Carilah guru yang lebih alim daripada aku. Apa kata Malik? Carilah guru yang lebih alim daripada aku. Hari ini yang membuat kita tak boleh bersatu adalah fanatisme, asabiyah. Tidak ada guru yang lebih alim daripada aku. Sampai mati engkau hanya belajar kepada aku saja. Wal'iyadzubillah wa na'udzubillah. Kedatangan Al-Faqir Abdul Somad ke Melaka, ke Pahang, ke Terengganu esok menunjukkan ulama-ulama di Malaysia ini adalah ulama yang berlapang dada menerima perbezaan, yang berlapang dada menerima orang lain datang selama ahlu sunnah wal jamaah. Dia beri tauliah, diberi jalan, diberikan kemudahan. Jamaah duduk, Abdul Somad datang memberikan tazkirah. Selama ahlu sunnah wal jamaah kita perkuat. Tapi kalau sudah keluar daripada ahlu sunnah wal jamaah, Ar-Rahmanu 'alal arsy istawa, Allah bersemayam di atas aras. Bagaimana dia? Maka datanglah Imam Asy'ari mengatakan makna bersemayam al-isti'la, berkuasa. Allah berkuasa atas segala alam semesta. Tiba saja ada orang mengatakan makna istiwa adalah al-julus wal istiqrar. Al-julus duduk, istiqrar menetap. Allah menetap dan duduk di atas aras. Batal akidah, dibatalkan oleh 2 ayat. Pertama, laisa kamitslihi syai'un, Allah tak sama dengan apapun. Yang kedua, walam yakul lahu kufuwan ahad. Maka tidak ada cara selamat selain kembali kepada para ulama. Marilah kita kembali kepada Quran, marilah kita kembali kepada sunnah. Betul, siapa yang sanggup kembali kepada Quran dan sunnah? Al-ulama warasatul anbiya. Apa kata Nabi yang disebutkan oleh Imam Malik dalam kitab Muwatta, disebutkan oleh Imam Al-Hakim dalam kitab Al-Mustadrak? Taraktu fikum amraini, ku tinggalkan pada kamu 2 saja. Intamasaktum bihima, kalau kamu pegang yang 2 ini, lan tadillu abada, kamu tak akan sesat untuk selamanya. Al-Quran wa sunnati, sunnah Rasulullah. Tapi tak begitu dalam kitab Sahih Muslim. Al-Quran wa itratu ahli baiti. Al-Quran dan ahli bait dan keluargaku. Kenapa Nabi mengatakan Al-Quran dan keluargaku dalam hadis Muslim? Tapi kenapa dalam Muwatta dikatakan Al-Quran dan sunnahku? Bercanggahkah ini? Ternyata tidak. Siapa yang menjelaskan ini? Imam Nawawi. Kenapa Nabi mengatakan Al-Quran dan ahli baitku? Litamassukihim bis sunnah. Kerana ahli bait berpegang teguh kepada sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ingin tunjukkan bukti kebenaran itu. Hari ini siapa yang berpegang kepada sunnah, siapa yang bersorban, siapa yang berimamah, siapa yang berjubah putih, siapa? Datanglah Habib, datanglah para ulama. Mereka adalah
mengalir darah Nabi dalam badan mereka. An asila ila qarabati Rasulillah, menyambung silaturahim dengan kerabat zuriat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ahabbu ilayya, lebih aku sukai min an asila ila qarabati, daripada menyambung silaturahim dengan keluargaku sendiri. Yang berkata begitu adalah Sayyidina Abu Bakar Siddiq yang dijamin masuk surga. Maka kedatangan Al-Faqir Abdul Samad menyambung silaturahim kepada muslimin muslimat, dan juga menyambung silaturahim kepada zuriat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita dapat menyatukan semua pendapat-pendapat ini, kita dapat kesatuan umat, wahdatul umat, dalam kerangka, dalam bingkai Ahlus Sunnah wal Jamaah. Saya dimaklumkan ada soalan-soalan. Yang saya tahu dari maghrib ke isya tadi semua sudah dijawab oleh Al-Mukarram Al-Ustaz Azhar Idrus. Rupanya masih ada lagi. Kalau bercanggah yang saya jawab ini dengan fatwa, maka kembalilah kepada mufti dan kepada ulama sahibud dar a'lam bidahi, yang punya rumah lebih faham tentang isi rumahnya. Mungkin saya ambil qaul pendapat ulama lain, tapi yang lebih sesuai sebenarnya pendapat yang sudah disampaikan para ulama kita dipaham. Imam Mahdi sebenarnya dari golongan manusia biasa atau golongan Nabi? Nama dia Muhammad, nama ayah dia Abdullah. Ketika dia datang, dia akan menabarkan qistan wa adla, keadilan. Awal-awalnya orang ingin mengangkat dia sebagai pemimpin, dia tidak mahu. Dia tidak pernah menampakkan dirinya sebagai lebih daripada orang lain. Tapi yang pasti dia adalah zuriat keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bernama Muhammad bin Abdullah, namanya sama dengan nama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia tidak melebihkan dirinya daripada orang lain. Dia akan menebarkan, dia akan dibaiat oleh para ulama-ulama. Dari mana ulama tahu bahawa dialah Imam Mahdi yang ditunjukkan Allah Subhanahu wa taala? Ittaqu firasatal mu'min, takutlah kamu kepada firasat orang beriman. Fa innahu yanzuru binurillah, kerana dia memandang dengan pandangan Allah Subhanahu wa taala. Ada bisyarah, ada ilham. Kalau kepada para nabi diberikan mukjizat, maka para wali-wali diberikan karamah, maka ulama-ulama ini diberikan Allah Subhanahu wa taala nur. Ketika orang datang bertanya kepada Imam Abu Hamid Al-Ghazali, "Ya Ghazali, apa ma'rifah itu hai Ghazali?" Kata Imam Al-Ghazali, "Nurun yaqdhifullahu fi qalbi 'abdi." Cahaya yang dipancarkan Allah kepada hati seorang hamba. Kita tunggu saja, kita ikut para ulama kita. Jangan kita cari-cari. Sekarang ada pula orang yang mencari, dia sudah lahir atau belum, kampung dia di mana, lahirnya di hospital mana, bidannya siapa. Tak perlu kita cari. Kita hanya menunggu, beriman, beramal soleh, maka Allah akan selamatkan kita dari fitnah akhir zaman ini insyaallah. Man qara'a surat Al-Kahfi, sesiapa yang membaca mengamalkan surat Al-Kahfi, adha'a lahu min nur, maka Allah akan jaga dia dengan cahaya dari Allah. Ma bainal jumu'ataini, dari Jumat ini ke Jumat ini dijaga Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang berpegang teguh kepada sunnah Rasulullah, maka dia akan dijaga Allah Subhanahu wa taala. Saking banyaknya orang mengaku-ngaku Imam Mahdi, maka kata Ibnu Khaldun, hadis-hadis tentang Imam Mahdi ini adalah dhaif dan maudhu. Tapi sebenarnya pendapat Ibnu Khaldun ini dibantah oleh ulama, kerana dia pun berdapat demikian kerana saking banyaknya orang mengaku Imam Mahdi, Imam Mahdi, padahal dia adalah Imam Mahdi yang palsu, bukan yang asli seperti yang dijanjikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa terjadi dalam diri manusia ini, selepas dia bertaubat dia ulang lagi, selepas itu berlaku lagi perkara yang sama, dia buat taubat, dia ulang lagi. Oleh sebab itu dikatakan syarat taubat, kata Imam Abdullah ibnu Abbas, ada 3. Yang pertama, an-nadamu fil qalbi, menyesal dalam hati. Selepas menyesal, al-iqraru bil lisani, dia ikrarkan dengan lidah. Makna ikrar bil lisan, banyak-banyak beristighfar, astaghfirullahalazim. Yang lebih panjang astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Yang lebih panjang lagi sayyidul istighfar. Al-itmaru alla ya'uda ilaihi abadan, tekad kuat dalam hati, aku tidak akan ulang untuk selamanya. Taubat. Selepas taubat, esok ulang balik. Bagaimana cara supaya kita tidak ulang? Ya ayyuhalladzina amanu, wa orang beriman, ittaqullah, takutlah kepada Allah.
Cuba baca ujung ayat. Wa kunu ma'as sadiqin. Hendaklah kamu bersama-sama orang yang benar. Oleh sebab itu mesti ada komuniti. Datang ke masjid, subuh ke masjid, zuhur ke masjid, asar ke masjid, maghrib ke masjid, isyak ke masjid. Ada tazkirah di office, ikut komuniti surau di office. Di tempat kita tinggal di rumah, juga ikut di masjid. Jangan sampai misahkan diri dari jamaah. Kerana serigala hanya akan menerkam kambing-kambing yang menjauhkan diri dari jamaah. Makanya kata Nabi SAW, alaikum bil jamaah. Mudah-mudahan Allah menerima taubat kita dan taubat nasuha insyaAllah. Kita tahu setiap manusia ada hak dengan Allah dan hak sesama manusia. Andai buat salah dengan manusia sebelum ini, tak tahu sudah kemana dia pergi, bagaimana cara minta maaf? Cari dia. Saya dah cari dia tak jumpa Ustaz. Di mana kamu cari? Di Google. Oh, di mana kampung halaman dia? Cari dia sampai dia dapat. Kalau kita ada utang piutang, cari ahli warisnya, bayarkan. Bagaimana kalau dia tak ada, ahli warisnya tak jumpa, kita hitung kira berapa hutang kita kepada dia. Waktu dulu kita pinjam menurut harga emas. Jadi kalau kita pinjam tahun 70, 100 ringgit. Tak sama 100 ringgit tahun 70 dengan 2020. Maka yang stabil, yang normal itu adalah harga emas. Kita hitung kira harga emas tahun 70. Sekarang kita bayarkan. Jadi kalau masa itu 100 gram, 1 gram, maka kita bayar sekarang 1 gram emas. Lalu kemudian kita bayarkan. Selepas itu kemana kita bayarkan? Masalih ammah, maslahat umum, awam, yang dipakai orang banyak, kaum muslimin muslimat. Untuk masjid, untuk yatim, untuk fakir miskin, untuk sekolah tahfiz, kita niat bayar hutang. Selepas itu barulah kita minta ampun kepada Allah. Kita kirimkan sedekah untuk dia. Ayu sadaqatu afdal. Apa sedekah yang paling afdal ya Rasulullah? Kata Nabi, sakyul ma, memberi air minum. Buatkan air minum, sedekahkan, hadiahkan pahalanya. Bezanya kalau untuk orang tua kita tak perlu cakapkan, tapi kalau orang lain perlu kita katakan, Allahumma ausil thawaba ma anfaqtuhu ma tasaddaqtuhu. Ya Allah, sampaikan pahala sedekahku ini kepada almarhum fulan bin fulan. Selepas itu kita doakan, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu waj'alil jannata mathwahu. Allahumma ja'al quburahu rawdatan min riyadil jinan, la taj'al quburahu hufratan min hufarin niran. Bagaimana kalau ada utang dengan orang tak Islam? Ada setengah orang berkata, aku tak bayar lah Ustaz. Kenapa kamu tak bayar? Sebab dia tu memang tak perlu dibayar, neraka jahanam tempat dia. Sebenarnya bukan dia tak, bukan sebenarnya dia berpegang kepada dalil, tapi memang dia niat tak bayar. Apakah Nabi pernah berhutang kepada orang tak Islam? Ada dalil. Wadir'uhu marhunun inda yahudiyin. Ketika Nabi meninggal, baju besi Nabi hilang. Dir'ah namanya. Dicari baju besi Nabi. Mana baju besi? Kalau perang guna baju besi supaya tombak anak panah tak kena ke tangkai jantung. Kalau tengah kena ke telinga kita tak mati. Tapi kalau jantung mati, maka guna baju besi. Nabi meninggal, hilang baju besinya. Dicari. Sahabat, ada kamu guna baju besi Nabi? Tak ada. Rupanya baju besi Nabi di tangan seorang Yahudi tak Islam. Ditanya, Yahudi, dari mana kamu dapat baju besi ini? Kata Yahudi, Nabi kamu meminjam kepada aku gandum. Berapa banyak? Salasuna sa'an, 30 sa'. Satu sa' 3 kilo. Satu sa' 4 mud. Satu mud 750 gram. Maka kalau 30 sa' 90 kilogram gandum Nabi pinjam. Maka apa yang dilakukan sahabat? Apakah sahabat mengatakan, kerana kamu Yahudi kafir maka kami tak bayar, ambil saja? Nah, tetap dibayar oleh sahabat. Itulah dalil, maka hutang pun tetap kita bayar berdasarkan hadis ini. Wallahu a'lam. Kita balik. Betul ke Ustaz penyakit corona telah dinyatakan dalam Quran? Dia tengok dalam FB dia, Corona Zamana Kazaba. Bukan Quran, itu Iqra. Corona datang pada masa banyak dusta, gitu. Bukan ayat Quran.
Adapun yang pertama menyebut virus corona ini adalah ulama dari Yaman. Bukunya 5-10 tahun yang lalu. Al-Habib Masyhur Al-Adni, Abu Bakar Masyhur Al-Adni. Dia sebut situ ada nama virus yang belum ada pada zaman sebelumnya. Tulis di situ humma al-corona. Humma demam, demam panas. Ko kaf waw ra waw non alif, corona. Tapi bukan Toyota. Corona. Dalam Quran. Macam mana Ustaz andai solat jemaah di sebelah orang mempunyai bau badan yang kuat, bau kurang pakaian, sebelah orang baca kuat sikit sehingga terasa terganggu kita solat. Man akala basalan, siapa yang makan bawang putih, bawang basal, bawang merah, sauman, bawang putih, fala yaqrabanna falyatazil musallana. Siapa yang makan bawang putih, siapa yang makan bawang merah, maka jangan dekat-dekat masjid kami, kata Nabi. Kenapa tak boleh dekat masjid? Innal malaikata tata'adza, sesungguhnya malaikat terganggu dengan bau bawang itu. Bawang, kira-kira mana yang hebat, bawang petai ke? Oleh sebab itu maka kita diajarkan, laula an asyqa ala ummati, kalau tidak memberatkan pada umatku, la amartuhum bisiwak, aku suruh dia bersiwak inda kulli salah, setiap hendak bersolat dia bersiwak. Makanya para habaib kita, para tuan guru kita, para syekh kita, sebelum dia jadi imam, saya tengok waktu Habib Umar datang ke Jakarta di Hotel Crown solat subuh, saya tengok dia sebelum solat subuh, kata dia, sebelum angkat takbiratul ihram dia ambil siwak. Padahal gigi mereka bersih, tapi mereka nak ikut sunnah Rasulullah SAW, sawus sufu. Oleh sebab itu maka bersihkan mulut. Kami tanya badan, Ustaz jawab mulut pula. Sedangkan mulut yang kecil aja dijaga, apa lagi badan? Oleh sebab itu maka mesti mandi, mesti bersihkan. Ada penyakit itu akibat perut kotor. Kalau usus lambung ini kotor, maka dia menyebabkan keringat kita bau, peluh kita bau. Maka mesti dimakan ubat. Dia makan sehari dari pagi sampai petang, cari hari cuti, keluar semua, maka itu menyehatkan. Cari ubatnya supaya hilang bau-bau ini semua. Makanya di antara yang disukai Nabi adalah itar. Makanya kalau dalam majlis maulid dibakar itu bukhur daripada kayu gaharu, dibakar, dihidupkan. Orang yang tak faham dia sangka sedang memanggil jin hantu. Pergi ke Makkah dia tengok banyak jual kemenyan besar-besar, beli berkilo-kilo. Sebenarnya itu untuk apa kemenyan? Untuk mengharumkan. Sebab Nabi suka pada yang harum-harum, dan malaikat-malaikat rahmat juga suka pada yang wangi-wangi. Maka kita pakai ini, jauhkan daripada yang bau-bau, kerana malaikat pun terganggu dengan yang bau-bau. Kita disuruh buat kebaikan, meninggalkan larangan Allah. Bagaimana kalau kita ini tidak buat dosa besar dan senantiasa kebaikan, cuma solat tak berjamaah, perkara-perkara sunat kita tak buat, hanya buat yang wajib saja. Ini sebenarnya kalau saya tengok ini bukan nak tanya, nak menawar je. Kenapa kita tak solat berjamaah? Apa sebab kita tak sembahyang berjamaah? Nabi SAW bila dia lepas sembahyang, dia tengok ke belakang, dia tanya, asyahidun fulan, asyahidun fulan, mana si fulan, mana si fulan, kenapa tak datang solat berjamaah? Pernah suatu ketika Nabi berkata, layan tahiyanna, mereka yang tak datang solat berjamaah, mereka yang sembahyang di rumah, mereka yang sembahyang di jalan, berhenti, jangan ulang lagi. Kalau mereka tetap sembahyang di sana sendirian, la uharriqanna alaihim buyutahum, maka aku akan membakar rumah mereka. Oleh sebab itu, sedangkan dalam perang sekalipun, wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus shalah, kalau kau bersama dengan mereka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engkau menjadi pemimpin mereka dalam solat. Ayat ini tentang solat khauf. Apa maknanya? Sedangkan dalam perang sekalipun Nabi tetap solat berjamaah. Mengapa kita yang dalam keadaan aman, selesa, selamat, kenapa tidak solat berjamaah? Oleh sebab itu, solat berjamaah adalah syiar umat. Saya tak ragukan lagi tentang solat berjamaah. Di Malaysia, di mana-mana masjid saya tengok penuh, semuanya ramai dengan solat berjamaah. Mudah-mudahan kita istiqamah insya-Allah.
sudah buat baik dengan keluarga mertua, sudah melayani keluarga suami dengan baik, tapi masih dibalas dengan layanan yang buruk. Kadang-kadang suami pun menyebelahi saya, bagaimana lagi saya lakukan? Bolehkah saya tak balik terus ke rumah? Kita niat baik, kita buat baik, kita amal baik. Kalau datang baik berarti Allah bagi baik. Kalau datang tak baik, husnuzan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau ada fitnah, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Dalam qiraat lain fatathabbatu, mesti ada clear, mesti dijelaskan. Ini salahnya di sini, ini di sini. Jangan ikutkan fitnah-fitnah. Kalau ada orang tuduh macam-macam, tanya kita, kamu kenapa menuduh saya? Kenapa, apa yang salah? Mesti jelaskan. Kalau kita sudah jelaskan, orang tak boleh terima, maka kita tak boleh paksa orang. Afa anta tukrihun nasa? Apakah kau paksa orang lain supaya percaya kepada engkau? Tidak. Kita hanya disuruh menjelaskan. Innama anta munzir. Engkau hanya menjelaskan. Lasta alaihim bimusaitir. Engkau tak ada kuasa untuk memaksa orang lain. Maka bila kita dah jelaskan, tapi jangan lupa ada satu lagi. Di balik usaha manusia ada senjata orang beriman. Ad-du'a silahul mu'min. Doa senjatanya orang beriman. Banyak-banyak bertawassul dengan salawat, banyak-banyak bertawassul dengan Al-Fatihah. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah, bertakwalah kamu kepada Allah, wabtaghu ilaihil wasilah, bertawassul dengan Nabi Muhammad. Allahumma inni atawassalu ilaika bihaqqi nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam wan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin an tuyassira li umuri. Ya Allah, berkat kemuliaan Nabi Muhammad, lembutkan hati orang, baikkan orang, buat orang dapat menerima. Selepas daripada itu serahkan pada Allah. Fa idza azamta, kalau kau sudah azam kepada Allah, fatawakkal 'ala Allah, bertawakkallah kepada Allah. Mana boleh bertawassul kepada orang yang sudah meninggal dunia? Kata setengah orang, tak boleh bertawassul kepada orang sudah meninggal dunia. Tengok hadis Nabi tentang menguburkan Fatimah, isteri Abu Talib, ibu mak daripada Ali bin Abi Talib. Masa Nabi dapat berita bahawa mak angkat dia, makcik dia bernama Fatimah meninggal dunia, Nabi menggali kubur. Makam Fatimah itu Nabi sendiri yang menggalinya. Nabi masuk ke dalam, Nabi berdoa. Apa doa Nabi? Allahumma inni as'aluka bihaqqin nabiyyin. Aku meminta kepada engkau dengan para nabi-nabi. Disebutkan dalam kitab Al-Mu'jam Al-Kabir Imam At-Tabrani. Artinya apa? Nabi Muhammad bertawassul dengan nabi-nabi sebelumnya. Nabi-nabi sudah meninggal dunia dan mereka punya kehidupan yang khas, tak sama macam kita. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Jangan kau katakan mereka mati, bal ahya, mereka hidup. Walakin la tas'urun, kamu yang tak dapat merasakan kehidupan mereka. Oleh sebab itu jangan hiraukan tentang orang yang menolak tawassul. Kita tetap bertawassul dengan sallallahu alaihi wasallam, bertawassul dengan Al-Fatihah, bertawassul dengan Yasin untuk hajat-hajat kita, termasuklah hajat puan yang terkait dengan hati manusia. Bolehkah menulis satu ayat Quran di atas kertas? Contohnya Yasin ayat 58, surah Az-Zumar 73, surah Ar-Ra'du 24, surah Al-Qadar ayat 5. Ayat-ayat ini ditulis di atas 4 kertas, dampal pada setiap penjuru rumah. Betul ke kaidah itu boleh mengelak daripada wabah, penyakit dan bencana? Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang beriman, idza quri'al Qur'an, kalau Quran dibacakan, fastami'u lahu, dengar baik-baik, wa ansitu, diam, la'allakum turhamun, mudah-mudahan kamu mendapat rahmat. Kalau kamu mendengar bacaan Quran, diam, mudah-mudahan kamu dapat rahmat. Sedangkan mendengarnya saja dapat rahmat, apalagi membacanya. Itu membaca. Bagaimana kalau menulis? Majmu' Fatawa Ibnu Taimiyah. Kenapa ustaz ni sikit-sikit Ibnu Taimiyah, sikit-sikit Ibnu Taimiyah? Sebab yang banyak membid'ahkan ni kan yang ikut Ibnu Taimiyah. Maka kita pakai fatwa guru dia. Kata Ibnu Taimiyah, kalau dituliskan ayat di kertas, dituliskan ayat pada mangkuk, tuliskan ayat pada mangkuk dengan tinta dawat, tapi dawatnya tak ada racun. Selepas dituliskan itu, lalu disiramkan air, lalu kemudian airnya diminum, maka boleh untuk istisqa. Oh, itu kan ulama belakangan. Bagaimana dengan kalangan salaf? Abdullah bin Abbas. Kata Abdullah bin Abbas, dituliskan ayat di kertas,
Dituliskan ayat di kertas, lalu kemudian dituliskan ayat di kertas, lalu kemudian dimasukkan ke dalam air, lalu kemudian air itu diminum pada orang yang akan melahirkan anak, diminum untuk memudahkan dia. Lalu kemudian orang memilihlah ayat-ayat yang bersesuaian, namanya tayamun. Tayamun artinya mencari yang bersesuaian. Dituliskan orang ayat di situ. Tok Guru, ayat apa yang Tok Guru tuliskan tadi? Dia tengok baca, idza zulzilatil ardu zilzalaha. Apa hubungan dengan orang melahirkan? Wa akhrajatil ardu athqalaha. Sebagaimana keluar isi dalam perut bumi, keluar pula lah anak dari perut istrimu, kata dia. Menyesuaikan apa yang bersesuaian dengan yang ada dalam ayat, litabaruk, untuk mengambil barokah. Boleh jadi juga dia dapatkan daripada ijazah daripada guru-guru dia. Saya dulu waktu menulis risalah doktora, musyrifnya namanya Profesor Syekh Umar Al-Ma'ruf Ali. Saya datang ke rumah Syekh Umar Al-Ma'ruf Ali, dia tulis ayat. Setelah dia tulis ayat, lalu kemudian dia lipat. Setelah dia lipat, dia gulung, dia ikat pakai benang. Dia bagi pada ada jamaah yang sakit. Saya tengok saja. Dalam hati saya, ni nampaknya bid'ah ni. Wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhafinnar. Apa kata dia? Abdul Samad, hadhihi tamimah syar'iyah. Ada yang tak boleh, haram, tapi yang ini boleh sebab ini syar'i. Ini ayat-ayat ruqyah. Mungkin dia tahu dalam hati saya nak salahkan dia. Ittaqu firasatal mu'min. Oleh sebab itu boleh. Cuma yang dikhawatirkan kalau dia buat gini nanti dipijak. Ini dikhawatirkan jangan sampai dipijak orang sebab dia letak dalam tanah, tak boleh, haram. Atau dia bawa ke dalam toilet, maka ini haram. Jadi sebalik. Maka sebagiannya lagi pula ada yang menulis huruf saja, dia tidak sambung untuk mengelakkan kalau bersambung dia khawatirkan akan. Kalau ingin dia buat, maka dia buat seperti yang dalam cawan, atau dia tuliskan kertas dimasukkan sebagai doa istisqa, atau yang dia bacakan kemudian dia hembuskan ke air. Adapun yang dikhawatirkan dipijak, dikhawatirkan terkena najis, dikhawatirkan bawa masuk ke dalam toilet, maka sebaiknya dihindarkan. Untuk apa? Ihtiyat, untuk lebih berhati-hati. Tapi hukum asal istisqa dengan Quran, maka dari Quran sendiri. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa. Kami turunkan Al-Quran ini adalah untuk syifa, untuk obat. Kenapa Allah tak mengatakan dawa? Obat dalam bahasa Arab dua, ada dawa, ada syifa. Ternyata dalam bahasa Arab, kalau dawa boleh sehat, boleh tidak. Tapi kalau syifa pasti sehat dengan izin Allah. Maka Allah gunakan kata wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa, bukan wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa dawa. Wallahu a'lam. Mohon Al-Fadil mengumumkan Masjid Negeri Sultan Ahmad I dibantu oleh unit amal membuat kutipan sumbangan ramai, meningkatkan lagi pengimarahan Masjid Negeri Sultan. Segala sumbangan diucapkan ribuan terima kasih. Saya biasanya dalam tazkirah, kalau di Indonesia Tabligh Akbar ada kumpulkan derma, biasanya saya tengah tazkirah tu ada kotak-kotak, tapi nampaknya di Pahang tak ada lagi orang bagi pakai box kotak sedekah, sebab dia terus saja transfer melalui bank. Begitu kita cerita, ma'akal tafa'afnaita, yang kau makan akan busuk, wa malabista fa'ablaita, yang kau pakai akan lapuk, wa ma tasaddaqta, yang kau dermakan untuk Masjid Sultan Ahmad I, itulah yang akan kau bawa mati kekal abadi. Allahu Akbar. Dia pun terus keluarkan handphone, dia tulis transfer ke bank. Lepas itu dia pun menangis. Kenapa menangis? Rupa salah tulis. Nak tulis 100, dia tulis 1000. Padahal yang salah itulah yang akan dia bawa mati menghadap Allah. Tulis 100 betul, ada di rumah 1 juta, yang dikirim ke masjid 100. Kira-kira kalau kita mati, yang kita bawa mati yang 100 itu atau yang 1 juta di rumah? Banyak yang takut jawab yang 100 itu yang akan kita bawa mati menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang lain tinggal. Sekarang itu punya kita. Itu kereta siapa? Kereta saya.
Itu rumah siapa? Rumah saya. Itu kebun siapa? Kebun saya. Bila? Sebelum malaikat maut datang. Selepas malaikat maut datang ada punya kita? Tak ada. Semua dibagi kepada ahli waris. Habis. Makanya orang yang pandai, orang yang smart, yang cerdas, al-kayyisu, orang yang pandai, man dana nafsahu, dia kekang hawa nafsunya, wa amila lima ba'dal maut, dia beramal apa selepas mati. Kalau pandai, berikanlah tanah itu wakaf untuk masjid. Kalau pandai, berikanlah sebagian wang yang disimpan selama ini. Berapa banyak orang cari duit tapi tak sempat menikmati duit. Cari pagi pulang petang, cari petang siang malam tapi tak pernah menikmati. Manusia ini memang makhluk yang aneh. Dia cari makan tapi dia pun tak boleh makan. Berapa banyak orang cari makan, makanan berkumpul tapi dia tak pernah makan. Semua makanan banyak. Tuan tak makan, kolesterol. Tuan tak makan, diabetes. Oleh sebab itu maka tidak ada jalan lain untuk menikmati yang pernah kita cari di dunia ini kecuali dengan bersedekah. Orang-orang yang mati itu kalau ditanya, hai orang mati, apa yang kau inginkan? Laula akhartani ila ajalin qarib, berikanlah aku masa hidup sekejap saja ya Allah. Qarib, sikit saja. Tambah umurku ya Allah, sekejap saja. Kalau aku bagi engkau hidup sekejap, kau nak apa? Apa dia jawab? Fa as-sadaqah, aku ingin bersedekah. Dia ingin bersedekah. Seandainya umur dia panjang, dia hanya ingin satu saja. Fa as-sadaqah, aku ingin bersedekah. Tasaddaqu, bersedekahlah. Untuk apa? Bersedekah menolak bala, jauh daripada musibah. Bersedekah untuk apa? Kata Nabi SAW, da'u mardakum bisadaqah, banyak-banyaklah kamu bersedekah untuk mengobati sakit zahir dan batin. Datang seorang lelaki, hatinya keras, syaka, mengadu kepada Rasulullah SAW, an qaswatil qalbi, hatinya keras. Apa kata Nabi SAW? At'imil masakin wamsah ra'sal yatim, sapu kepala anak yatim, bagi makan fakir miskin. Cara melembutkan hati. Sadaqatus sirri tadfa'u mitatassu, orang yang bersedekah menderma menolak mati su'ul khatimah. Tiap hari tiap petang kita berdoa, Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wala takhtim alaina bisu'il khatimah. Tapi tak pernah bersedekah, mati su'ul khatimah. Cara yang paling baik menolak su'ul khatimah adalah dengan cara bersedekah. Ada seorang pemuda belum menikah, anak lajang, mati di belakang makam Ibrahim. Ini makam Ibrahim. Selepas dia tawaf di belakang makam Ibrahim, sujud terakhir, pakaian ihram, lepas tawaf dalam Masjidil Haram, di tanah haram, dalam keadaan suci, berwudu di tempat yang mulia. Firman Allah, wattakhidhu mim maqami Ibrahim musalla. Banyak orang heran, dia bukan ulama, dia bukan alim, dia manusia biasa, pemuda belia. Heran orang, datang ke rumah orang tuanya, bertanya kepada bundanya, bertanya kepada maknya, apa amalan anakmu? Kenapa dia diberikan Allah mati husnul khatimah di sujud terakhir? Aku pun tak tahu. Selepas seminggu, sepekan dia meninggal dunia, datanglah perempuan membawa anak-anak yatim. Seorang janda membawa anak yatim, bercerita, anak puan yang meninggal ini setiap bulan dia gaji, dia bagi sepertiga gajinya untuk anak yatim. Tapi tak ada orang tahu. Allah muliakan. Makanya nanti kalau puan mana tahu suami puan meninggal, lepas tu ada janda datang, itu tanda husnul khatimah. Tapi dengan makna dia bagi makan fakir miskin, dia bagi anak yatim. Suami kamulah yang selama ini menderma ke masjid, yang selalu memberikan. Dia tak pernah popular, orang tak tahu, tak ada di television, tak ada di YouTube. Tapi kenapa malaikat selalu, kam min masyhurin fil ardi walam yakun ma'rufan fis sama. Berapa banyak orang yang masyhur di bumi tapi tak dikenal malaikat di langit. Tapi berapa banyak orang yang di dunia tak dikenal
tapi tiap-tiap hari malaikat menengok catatan amalnya. Datang malaikat pagi naik ke atas ditengok dia, datang malaikat malam menengok catatan amalnya dia. Sebab apa? Sebab masjid dia, sebab tanah wakaf dia, sebab sedekah dia. Tiap-tiap hari orang beramal, amalnya tetap mengalir. Tidak ada cara menyelamatkan harta kita selain satu jalan, yaitu dengan sedekah. Makanya ada 7 pintu: zakat, wakaf, infak, sedekah, wasiat, hibah, ghanimah. 7 jalan untuk pada ibadah harta. Ibadah badan banyak: zikir, solat, puasa, tawaf, sa'i, tahallul, menolong orang, jihad, berdarah, kena tombak, kena panah, baca Quran, solat, puasa. Ini semuanya ibadah badan. Tapi ibadah harta, zakat, wakaf, infak, sedekah, wasiat, hibah, ghanimah, ini sajalah pintu-pintunya. Dapat 7 pintu ni seperti sahabat Nabi dan tabi'in, alhamdulillah. Tak dapat 7 pintu, pilih salah satu dari pintu ini, dan salah satu pintu masuk ke dalam surga ada namanya babus sedekah. Mudah-mudahan kita masuk dari pintu-pintu ini, insyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Itulah yang boleh disampaikan oleh Al-Faqir Abdul Somad pada malam ini. 30 minit soal jawab, 90 minit tazkirah beserta saya jawab. Mudah-mudahan 90 minit ini menjadi bekal kita menghadap Allah Subhanahu wa taala di majlis yang mulia, majlis yang dihadiri oleh para malaikat. Mari kita sama berdoa kepada Allah. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim.